Maannakkullu periarfissaq Jesper Carlsen Qaqortoq. Periarneq siulleq atuatsinngilaa. Suli marlunnik periarfissaqarpoq. Aana ittukusuup piipilluarnippaat nassuiaakkiartorlugu qanoq iliorluni pitsaanermik periarsinnaanersoq. Takusinnaasassitut iluamik iliorluni arsaq attorsinnaavaa. Aappassaa periarpoq. Kingullermik periarsinnaavoq. Tassuuna nassuiaatigilaarsinnaavara sanimukanneq timini atorlugu periartarpoq, immaqa qummoorsimasuugaluaruni pitsaanerusimassagaluarpoq. Maannakkut timi atorlugu eqarnertumik iliuuseqarami. Taava sapinngisamik qummuinnaq attoriarsinnaasuuniuk, taava balanceni aamma paaralluarsinnaagaluarpaa. Maannakkullu naggataaq Jesper Carlsen periassaaq. 1 meter 30 attoriassallugu. Ala, tassa pingajussaa periarpoq. Iluatsinngitsoorpaalu Jesper Carlsen. Tulliuttut periassaaq Aningaaq H. Kleist, Qaqortoq. Tassa maannakkut periassaaq Aningaaq H. Kleist aamma Qaqortuminngaanniit. Tassunga pissangalaarpugut teknikki ippasinnermik. Maannakkut tassa attoriassavaa 1 meter 30. Eqaappasittorujussuuvoq. Tassa periartartut tamarmik unammisartut assigiinngitsorpassuarnik teknikkeqartarput, soorlu Aningaap maannakkut teknikkia talini ilumungaatsiarsuaq pulatillugu timini qummut nassataalluarsinnaaniassaamiuk aana piareersoq. Oj. Yes, iluatsippaali. Aningaaq H. Kleist, Qaqortuminngaanniit, 1 meter 30. Nå, iluatsinngilaagooq. Tassa takusara malillugu seeqquat tuppasakkali. Taamaammat ingerlaannaq uteraanni seeqqut niulluunniit natermut tunnginnissaa pingaarutaartorujussuuvoq. Kisianni teknikkeeqigami attussavaa. Ui. Aappassaarpoq, balancen tammartuutillappaa. Maannakkut piipiornippaa. Immaqa tassa eqqarsarluaqqullugu. Aamma anersaartulaarnissaq pingaaruteqangaatsiartarami. Periarfissaarluartilluni immaqa 3 minutsinnguaq eqqarsarluaqqaalaarsinnaavoq. Kisianni ingerlaannaq periaqqinnissani aana tiguinnarpasippaa. Maannakkut periusaat oqitsuinnaanngilaq, illuinnarmi timi tamaat kivillugu unammissutaagami. Tassa dommerit pingasut nakkutiginnittuupput. Yes, tassa atorpaa, iluatsippaa. Aningaaq H. Kleist, Qeqertamingaanneersoq, N-39 atorpaa. Maannakkut tassa angutinut unammaqataangaartoq Andreas Johansen Nuumminngaanniit. Maannakkut periarnialissalluni piareersarpoq. Takusinnaasoq soorlu qilusooqqajaarpasittoq. Kisianni ajornavianngilaq. Tassa balancemik nassaaruni. Ai. Periarneq siulleq iluatsinngilaa. Immaqa qanilliallassinnaagaluarpara arsaaraq maannakkut sinaatungaanut niuppallaalaarami. Taava arsaaqqamik qanilliallassinnaagaluarpoq timaa. Ittukusuullornippaa tassa ikiorartorlugu. Tassa periarnera malunnarami sanimakunnaq arsaaraattoriaraa soorlu siuliani aamma oqaatigernikuuvoq. Kisianni pitsaanerpaarpaasarpoq tassa qangattaraanni qummuinnaq attoriassallugu arsaaraq. Aana ittukusuk nassuiaavoq. Nassuiaappaa qanoq iliorneq pitsaanerpoq periarsinnaanersoq. Tassa tuiata arsaarata tungaaniikkuni ilaana attorussuarsinnaavaa. Eqqortumik ilioruni. Nalinginnaasumik 100-imi ituma tunngatillugu tueq tikinneqarsinnaasarpoq. Taava kisianni qaangilaassagaanni ituma qullartillugu portunerusumik attuisoqarsinnaasarluni. Maannakkut arsaaqqap tungaaniinneruvoq. Ai. Ala. Aappassaat. Iluatsinngitsoorpaa. Kisianni attoraluarpaa. Tassa kisianni taanna attoraluaruniulluunniit naterseeqqumminik imaluunniit niuminik attortoruniuk tassa atorunnaartinneqartarpoq periarneq. Taava maannakkut periarnissaa kingulleq. Andreas Johansen, Nuuk, 1 meter 30, 100-timik attornialerpaa. Kim, der justerer på sit headset. Så vil jeg skrue ned for bassen, så. Men det der, han Andreas Johansen, Qaqortuminngaanniit. Andreas Johansen, soorlu takusinnaavakku annertuulaarpasikkaa. Maakkullu tassa perialerpoq Tone Fisker. Aamma taanna ukiorpassuarni Inuit Pinnguaqataata silarsuaani tassa timersortartuuvoq. Ukiorpaalunnilu ingerlalluartarluni assigiinngitsorpassuarnik unammissutsini. Tone Fisker ukiut kingulliit peqataasimannginnami. Taamaannakkut ukioq manna maani Qaqortumi unammersuartoqarnerani peqataavoq. Yes, tassalu iluatsippaa. Tone Fisker, 2 meter 30. Massakkut Martin Møller Qaarsuninngaanniit. Aamma una kiinaq nutaajuvoq uannut kisianni tassa pissanganarparput tamarmik unammeqataasut. Iluatsinngitsoorpaa periarnersiulleq. Tone Fiskerillu nassuiaakkiartorpaa qanoq iliorluni pitsaanermik iliorsinnaanersoq. Tassa Inuit Pinnguaqataani taamannak ikioqatigiinneq, kaammattoqatigiinneq atortorujussuusarpoq. Assullu unammisartunut tamanut aamma iluaqutaangaatsiartarluni. Periarneruppassaa Martin Møller. Aappassaa. Immaqa arsaaqqamut qanilliallassinnaasuuguni taanna pitsaassagaluarpoq. Tassa inissisimaffiup aamma apeqqutaasorujussuusarami. Arsaaqqamut ataaniikkaanni immaqa peqqutaanerulluni qummut periartaraanni sapinngisamik naatsorsornissaa sumiinnersoq nalunngittariaqarpoq. Taava kisianni sanimut aamma periartaraanni aamma ungasissusaa taanna naatsorsorneqartariaqartarluni. Martin Møller, Qaarsuninngaanniit. Pingajussaa iluatsinngilaa. Kisianni attorsimasuugaluaruni maannakkut balancen tapparigaluarpaa. Galuarpoq. Maannakkut tulliulluni periassaaq Steffen Knudsen Uummannaminngaanniit. 1 meter 30. Attoriassallugu. Tassa Steffi Nuummiugaluarpoq. Kisianni Uummannamut nuunnikuusimavoq asanninnerup aqqutaa atorlugu. Aamma taanna inuusuttuarluni aallartippineq pinnguaataani. Maannakkut tassa inersimasuni unammisartooqataavoq. Aamma kissasserluarsimanissaq tassani pingaarutaartartorujussuuvoq takusinnaavarput soorlu paffini ippigikulukkaa. Kissasserluarsimanngikkaanni paffeq ingerlaannaq qasulertarami. Sekundialuinnaagaluartut imminut kiveqqanermi kisianni tassa kissasserluarsimanissaq pingaarutaartartorujussuuvoq. Tassa periarneq siulleq iluatsinngitsoorpaa, suli marlunnik periarfissaarpoq. Unammisoqarnerani peqataagaangama assuusoqarnartaraluarpoq. Aappassaa maannakkut periarpoq iluatsinngilaali. Assut paffini ippigerpasippaa. Passeq, paffeq. Unitsiinnarpaa, paasisinnaavara unitsiinnarmagu pissutigalugu ippigialerpasikkami paffimininngaanniit. Taama taanna ajunngilaq. Tassa Steffi unammeqatini tamaasa qujaffigiartoreerpai. Tamanut unammeqatiminullu qujavoq. Dommerit oqaloqatigiipput. Tamarmik soorlu periareersimalerpasimmata qaffaqqissamaarpasikkaat. Tamanut allaat taakku katersuussimapput. Allaannginnamik FBI-erpassuit ataatsimiittut officials. Atisai qernertut sungaartullu. Sungaartunik allanersornertallit. Ja. Taamaalillutik unammisali 90-inik Sisamat ingerlaqqittussanngorput, tassalu Pilo Rasmussen, Ittu Heilmann, Aningaaq Paul Kleist aamma Tony Fisker. Massakkut U-35. Tassa. Unammisut sisamaannanngorput. Tassaallutik ingerlaqqittut Pilo Rasmussen, Ilulissat, Ittukusuk Heilmann, Sisimiut, Aningaaq H. Kleist, Qaqortoq, aammalu Tony Fisker, taakku sisamaannaallutik ingerlaqqipput, taamaalilluni arsaaqqap qullartarnera 5 centimeterinnermik qaffattalerpoq, qullartalerpoq. Maannakkullu perialerpoq Pilo Rasmussen, Ilulissat. Yes. Tassalu Pilo Rasmussenip 1 meter 35 attorpaa. Maannakkullu perialerpoq Ittukusuk Heilmann Sisimiuninngaanniit. Yes, iluatsippaa. Ittukusuk Heilmann, 1 meter 35. Aningaaq H. Kleist, Qaqortuminngaanniit maannakkut perialerpoq. Uannut kiinaq nutaaq. Pissanganaq. Tassa maannakkut unammissutut ingerlanneqarpoq one hand reach. 2000-ikkut missaata ingerlanerani nunatsinnut misilinneqaqqaarpoq. Alfred oqarnera malillugu nutaalaartorujussuuvoq periuseq una one hand reach. Kisianni nunatsinni aamma pikkorissorpaalunnik peqarpoq. Tassa piareersarluarpoq. Aningaaq Heilmann Kleist piareersarluaqqissaarpoq. Oj, oj. Attoraluarpaa kisianni isigaa nitermik tukkami seeqqugalu taanna atunngitsoorpoq. Taamaammat balancep nassaareqqissaarluarnissaa pingaaruteqartartorujussuuvoq, nassaarigaanni aatsaat periarnissaq taanna. Piareersimasutut misiginngikkaanni periarnani. Tassa eqqaaqqissinnaavara. Pingasunik periarfissinneqartarmata periarneq siulleq iluatsinngippat. Aamma periarfissat marluk iluatseqqinngippat tassa naggataaq pingajussaa misiliisarput. Takusinnaasara malillugu attukuttoorsinnaagaluarpaa Aningaap. Neriussuunga iluatsissagaa. Piareersarluaqqeqqissaarpoq. Aningaaq H. Kleist. Ajunngilaq Kleist. Aappassaa iluatsinngitsoorpaa tassa. Talimi illua qangattaruniuk periarnertut naleqartarami. Taamaammat qangattartooramiuk attorinngitsuulaarlugulu periarnertut naleqarpoq. Naggataaq periarfissaqalerpoq. Kingulleq iluatsittariaqassavaa ingerlaqqissagunik. Tony Birkillu siunnersorpaat qanoq iliorneq pitsaanerussanersoq. Tassa nakkutiginnittut dommerit pingasuupput. 1 meter 35. Aningaaq H. Kleist Qaqortuminngaanniit 1 meter 35 missinnialerpaa. Tassalu Aningaaq iluatsinngitsoorpaa. Maannakkullu perialerpoq Tony Fisker Nuumminngaanniit. Taamaalillutik unammisut pingasuinnanngorput. Tony Fisker. Nummer 35. Iluatsuppaa. Taamaalillunilu arsaaraq 5 centimeterimik qullarneqassalluni. 1 meter 40 qullarneqassaaq. Taakkunanilu ingerlaqqissut pingasuupput. Peter Rasmussen, Heilmann, aamma Tony Fisker. Tassa ingerlaqqittoq oqaatigisinnaavakka Peter Rasmussen Ilulissaninngaanniit, Ittukusuk Heilmann Sisimiuninngaanniit, Tony Fisker Nuumminngaanniit. Maannakkullu periarnissap tullia tassaavoq 1 meter 40 attoriassuaat. Ingerlaqqittussat pingasuullutik tamarmik pointit assigiipput. Pointit assigeeqqissaarput uku kigassat maannakkut unammisut. Imaakkami tassa periarnermi siullermi attorsimagaanni 3 pointiusarpoq aappassaani. Uniorsimaani siulleq aappassaaneerlunilu 2 pointi. Taava aappassaani uniorsimaani pingajussaanut attorlugu 1 point. Peter Rasmussen, Ilulissaninngaanniit. Iluatsikkaa. Peter Rasmussen, siullermeernermut periarneq iluatsikkaa. Taannalu 3 pointit naleqarpoq. Maannakkut tassa Sisimiuninngaanniit Ittukusuk Heilmann 1 meter 40 attoriassallugu piareersarpoq. Yes. Ittukusuk Heilmann, 1 meter 40, iluatsikkaa. Aamma taanna 3 pointerluni. Maannakkut tassa periartussaq Nuumminngaanniit Tony Fisker. 1 meter 40 attoriassallugu. Tassa piareersarluarsimanissaq pingaaruteqartarami. Tony Fisker piareersarluaqqaarpoq. Taamannak nipaarsaarfiutillugu periarnialerluni sunaannguaq tamarmi tusaanersisarami. Taamaammat inimi nipaarsaaqqissaarnissaq inersuarmi pingaaruteqarpoq. Uanga ajoqusersuinnakkumaaginngilaq. Tassa. Siulleq periarniluatsinngitsuulaarpaa. Maannakkut ittukusuup oqaluuppaa. Soorlu aamma paffini iluaanngulaarpasikka. Kisianni tassa iluatsinnissaata tungaanut. Yes. Tone Friisberg aaqqissaaniorluni iluatsippaa, taamaalilluni 41-ttorpaa, kisianni 2 pointimik pointinnappoq. Ilaminiit kingulliulaalerpoq. Maannakkullu arsaaraq 1 meter 45-mut qaffanneqassaaq. Tassa tassani siulliulluni periartussaq tassaavoq Pilo Rasmussen Ilulissaninngaanniit. 1 meter 45-mut siulliulluni periassooq Pilo Rasmussen. Siullermeerluni attorniuk tassa 3 pointinnissooq siuttunnguallassallunilu. Kisianni aamma ittukusuup aamma siullermeerluni attorniuk naligilissuaa. Dommeri piumasaqaateqarpoq pausimik, timeoutimik. Taanna susoqarsimanerpoq. Piareersileruttortoq. Portussusaa misissulerpaat soorluuna. Tassa kukkusoorsimavoq 1 meter 50-imut ilisoorsimamikku. 1 meter 45-mut aatsaat missippaat, aatsaallu periaqqittussanngortariaqassallutik. 1 meter 45, periassooq. Nå, aatsaat siullermeerluni Pilo Rasmussen perialerpoq. Tassa itummanut tutsillugu torsinnaasaa aana maannakkut tuia qaangeqqalaarpaa. Pilo Rasmussen siullermeerluni 1 meter 45 iluatsippani kattorpaa. Maannakkullu perialerpoq Ittukusuk Heilmann Sisimiuninngaanniit. 1 meter 45. Yes. Ittukusuk Heilmann siullermeerluni 1 meter 45 iluatsittumik kattorpaa. 3 point. Tullinnguup allani perialerpoq Tone Fisker Nuumminngaanniit. Tone Fisker taanna siullermeertumik tassa attorpaa iluatsittumik. Taamaalioraanga. Tassa taamaattarami. Tassa timaa unippat isumannaarpoq balanceni aatsaat dommeri angertussaammat, taamaammat sivisunerulaartumik dommeri inngillat. Qamalaaruraanga. Maannakkut 1 meter 50 periarneqartussanngorpoq. Aap, massakkut 1 meter 50. Siulliulluni periassooq Pilu Rasmussen. Tassa Pilu Rasmussen siullerpaalluni perialerpoq. Angissuseq. Oqarnitsitut apeqqutaarsuataartarpoq aamma. Kisianni aamma teknikki taanna pingaaruteqartorujussuuvoq one hand reachimi. Ilai imminut kiverujussuartartoq timertillugu qummoqqissaaq narlortillugu. Arsaq attorsinnaasarlugu. Maannakkut tassa Pilu Rasmussen Ilulissaninngaanniit periarniarluni piareersarpoq. Qummuallaarpallaartoorami. Taamaalilluni balancen tammapiloorpaa. Taamani sukkasuumik periassagaanni balancep aamma annaanissaa eqqarsaatigilluartariaqarpoq taamaammat. Sukkasuumik ilioraluarpoq kisianni periarnermini siumukanneq nakkaajartorpoq timaa. Kisiannili aappassaani maannakkut perialerpoq. Tonilu pointeqatigiilerput. Sukkamuungallartoq siuttuugallarpoq Ittukusuk Heilmann. Kisiannili periarpat aatsaat paasissavarput suut tamarmik nalingissanersut imaluunniit Ittukusuk siuttuugallassanersoq. Attorsinnaarpasikkaluarpaa kisianni tassa. Maannakkut aappassaani periarpoq. Inortulaalaaraluarpaa. Tuini soorlu suli qullarsinnaarpasikkaluaraa attorlualuarsaara. Pilu Rasmussen naggataamik periartussanngulerpoq. Maannakkullu unammeqataasa aamma kaammattorpaat qanoq iliorsinnaaneranik nassuiaalluarpaat. Ikioqatigiinneq tassuunakkut ersertarpoq unagu pinnguaataani unammigaluarluni kisianni aamma kaammattoqatigiinneq ikioqatigiinnerlu takussaasuaannarpoq unagu pinnguaataat silarsuaani. Pilu Rasmussen naggataamik periartussanngorpoq. Arsarluarnissaq pingaaruteqartarpoq. Attammittuulaarpaa Aappalu Rasmussen tassa. Rasmussen poorut, kisianni tassa nummer 3-nngorpoq. Maannakkullu periarfissanngorpoq Ittukusoq Heilmann. 1 meter 50. Attoriartussanngorlugu. Ala, aamma ittungiappaa suli qullarsinnaasuuvoq timaa. Periarnermini timaa siumukanna aallalaarami qummut aallarsimasuugaluaruni attorujussuarsimasinnaagaluarpaa. Taanna pingaaruteqangaatsiarami timi sinnikartikkaanni qummuinnaq attoriarnagu. Taava inorsalertorneq taanna periasaartarpoq. Tasaana Ittukusuk eqqissilluni eqqarsarluaqqaarpoq. Itisuumik anersaartorluni. Tulliani qanoq periarnissani eqqarsaatigilluaqqaarpaa. Tassa unammisut maannakkut marluinnanngorput. Tony Fisker aammalu Ittukusuk Heilmann. Minutsit pingasut periarfissaartarput piareersarnissaminnut. Aanalu Ittukusuk aappassaat periarnialerpoq. Tassa Ikusik atilluarsimanngikkaanni ilummut uunga. Qanittarmat. Uani takunngitsuulaarpaa qanittarnersassaa. Tassa timini ammuallattarnera taanna. Qummut aallaarnermini ajunngikkaluarpoq tassa tassaniiginnerani attorsinnaakatsoraluarpaa. Qummut aallaaraangami timini siumut aallartittaramiuk taamaalilluni arsaara inortuulaalerlugu kisianni attorsinnaarpasikkaluarpaa. Kisianni piffissaqarluaqaaq maannakkut aamma eqqarsarluarnissaminut. Eqqamippoq. Ikeqqipparali. Yes, tassa maannakkut Ittukusuk piareersarpoq. Assigiissagussiuk qaammaallattartua atorneqalaarlugit. Periarneri ikittunnguugaluartorluunniit Paffeq qasulersinnaasarpoq. Timi tamaat kivillugu illuinnarmik kiveqqalluni imminut imaannaanngorami. Taamaammat periarnerpassuit. Periarnerpaaluit ingerlaleraangatta Paffeq qasuleriartorpoq. Ittukusuk Heilmann, 1 meter 50 attoreerpaa. Ja, ai! Attoreerpaa. Kisiannili tassa metermut tukkami attorami. Tassa iluatsinngitsoorpoq Ittukusuk. 1 meter 50 attunngitsuulaarpaa, kisianni 1 meter 45 attornikuullugu. Pointitigut takussuagut qanoq inissisimanersut oqarsinnaanngilagut maannakkut kina ittuunersoq. Pissutigalugu pointit malillugit ajugaasoqartarami. Ja, tassa Ittukusuk Pilulu massakkut naligiipput. Soorlu attussappagu. Tassa tusarsinnaasara malillugu Pilulu Ittukusullu naligiippunngooq pointitigut. Maannakkut Tony Fisker perialerpoq Nuumminngaanniit 1 meter 50 attoriassallugu. Ula. Attumiilluinnaqqissaarpaa. Maannakkut Tony Fisker piareersarpoq. Piareersarluaqqissaarpoq. Eqqarsaatigalluaqqissaarpaa qanoq ilioruni attorsinnaanerluni. Takusinnaasarput malillugu attorsinnaakutsoorpasikkaluarpaa. Balance taanna naalagaanermik. Unammissutaallu taaguuteqarpoq one hand reach. Aatsaannguaq aatsaat pissanganermi attunngitsoormat nerrivissuaq patittoraluaqaaq. Ala. Tassa aappassaa maannakkut periarpoq. Suuangaalluni itinngunalaartarpoq taamanna isiginnaartuulluni, soorlu unammeqataanani taavalu kaammattoriartorsinnaanagit sunaana aaqqitassaq qanoq ilioruit pitsaanerussava. Suinuutannguaq taartaallaarami taanna pikkorissuarsuarmi ilaat kaammattuineq. Taanna maannakkut itinngulaaraluarpunga ornikkusukkaluarpara oqarfigalugulu taamaaliup pitsaanerussaaq. Kisianni taamaaliorsinnaanngilanga. Kisianni nalunngilara aamma upperaara Tony attorsinnaagaluarpaa. Imaluunniit tamarmik uku finalertut attorsinnaagaluarpaat. Tony Fisker periarnissaq kingulleq. Ata. Tony tungujussaa, tungujussaa, taamaalilluni dommerit aalajangiissapput pointigut. Aalajangiisussat qanoq ikkumaarnersoq takussavagut. Ittukusullu Pilu Rasmussenilu pointigut naligiikkamik. Tusarnaalaartarassuakka dommerit qanoq dommerbordiminngaanniit oqaasissaqassanersut.